Kanat TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halit, şaşırmayın. Bugün Kanat TV'ye konuk olduk. Çay yapmış Mert. Israr ettiler, geldik. Ne haber Mert? Nasılsın? abi. Sen nasıl kardeşim? İyisin? Vallahi şükür abi. Ne yapıyorsunuz? Yaptınız gene çayları. Aynen abi. Bisküvi almışsınız lan. Ne de muzul marketi dağın başında. Abi onu yürümeye gidiyoruz abi. Biraz uzak ama. Yürüme yok abi. Arabayla gidip geliyoruz. Arabayla. Aynen. Aynen. Görüşsüz yürümeye gidiyoruz ama. 5-6 kilometre var markete. Ona abi. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor abi. Sen nasılsın? İyisin. İyidir. Uğraşıyorsunuz gene kuşlarla. Yapmışsınız yumurtaları. Bu tarafa yaptık. Geçen geldin ama oturamadık. Kısmet bugüne. Geçen geldim, kuşları bıraktım, döndüm. Acelem vardı, işim vardı. Gittim. Yapacak bir şey yok. Benim de şansım abi. Hava hep güzel oluyor. Dün dua et abi sen gel diye. Hava güzel olsun diye. Akşam hatim indiriyor. Aynen abi. 3 gündür yazıyor. Abi geleceğim mi geleceğim. Oğlum dedim, yağmur yağmazsa geleceğim. Geçen de aynısı oldu. Yağmur yağmadı. Çok iyi. Şansım var yani bazen. İyi oluyor hani. Kuş uçuruyor musunuz? Bu aralar uçurmuyoruz abi ya. Atmaca olduğu için hayvana göç ediyor abi. Yavrunuz yok mu? Şu an altta 3, burada 2 var abi yumurta. Bir tane yavrum o da merkeze bakıyorum bunu. Geçtepe'de. O anne baba bakmayınca elde büyütüyor. Onun videosu var zaten bizim kanalda abi. Biliyor mu yavrular? Bir tane oyuna öldü ya. Mısırınızı elinmesi mi geçirdiler? Küçük olanlar öldü abi, büyük olan da bayağı büyüdü. Yavrulara mısırını vermiş, hayvanlar tıkanmışlar. Olmuşlar beton. Beton eriyor. Beraber tedavi etmeye çalıştık abi. Tedavi olmaz. Yavruya mısır unu verirseniz tıkanır. Direkt. Öyle oldu. Bağırsaklar komple sertleşir. Aynen Hatta abi. karnına baktığı zaman görürsün onları. Onu geç abi şey oldu. Parça dışarı çıktı ya. Çıktı hayvan. geçen bir tanesini. Zorlandı işte. Aynen. O ne yaparsan yap ona, su da versen, zeytinyağı da versen o kalır yani. Biraz zeytinyağı verdim, biraz daha çok yaşat yani. Ya mısır ununu böyle tabağa koy, içine su damlatıp karıştır, bırak. 2 saat sonra gel bak, aynı beton gibi oluyor. Yani beton, bildiğin beton oluyor ya. Verilmez yani. Zaten yumurtanın yavrun varsa uçurma kuş. Kuşun zaten bir enerji ihtiyacı var. Yumurta yaptığı zaman üstüne yatması lazım. Vücut ısısını yükseltmesi gerekiyor. Kuş uçurduğu zaman o enerjiyi kaybediyor. Vücut ısısını yükseltemiyor, yumurtayı çıkaramıyor. Yumurtayı çıkarsa bile uçurmaya devam ediyorsan kuşa zaten bakamaz. Yorarsın hayvanı yani. Yok, yani porsiyonu Var mı getirsin. var mı soru cevap yapabiliriz. Evet. Sıkıntınız, sorununuz, yaşadığınız bir problem. Normalde bu tür sohbetlerde soru istemez kimse. Niye? Adam çünkü kitaptan okuyacak, bakacak. Ne hastalık cevabı nedir, ezberleyecek onu. Basacak kameraya, anlatacak, anladın mı? Yani Soracağım abi. aa düştüm elinize şimdi. Buldum abi soruyu. Soruyorum abi. Sor. Abi bir güvercin neden yavrusunu bakmayı bırakır? Bunu soracağım. Stresten. Stres. Tabii ki. Eğer güvercin rahatsız ediliyorsa, güvercin yuvasını yerini değiştirmişse, kümes pisse, erkek sayısı fazlaysa, kuşu fazla rahatsız eden hayvan varsa kendi yavrusuna bakmayı bırakır çünkü kendi derdine düşüyor artık. O kendini kurtarmanın peşine gidiyor. Nasıl daha rahat edebilir? Senin mesela diyelim ki çocuğun var. Seni biri sürekli gelip rahatsız ediyor. Ve senin kaçman lazım. Çocuğunu yanında götüremiyorsun. Gitmezsen öleceksin. Ne yaparsın? Ya kalıp beraber öleceksin ya da kaçıp kendini kurtaracaksın. Güvercinlerde de aynıdır. Başka soru? Soruyorum abi. Sor. Düşüneyim bir saniye. Arkadaşlar kesinlikle sorular ayarlanmış değil. Düşünüyorlar. Düşünüyoruz abi. Hiç Anlık problem geliyor. yok. Aynen. Ha bilemeyeceğim sorular da olabilir yani, şaşırmayın. Soru var derken onu unuttum abi. Demin bir şey sordun sen kameradan önce. Ne sordum abi? Güvercinler havada uçarken niye yeni kuş atmaca alır? Ha aynen. Ne soru? Abi soru Sor, şu. önce soruyu sor kameraya. Soru. Arkadaşlar anlasınlar soruyu. Bir yani toplu şekilde uçan güvercin grubunda atmaca neden en iyi kuşu alır? Soru bu. Şimdi arkadaşlar 100 tane güvercin uçuruyorsunuz. Arasında bir tane çok iyi bir güvercininiz var. Kümesin en iyi kuşu. Atmacalar geliyor. 100 tane güvercinden 99'unu almıyor da niye gelip o en iyi kuşu alıyor? Herkes bunu merak ediyor. Hep diyorsunuz yani atmaca geliyor da kümesimin en iyi güvercinini alıyor. Arkadaşlar atmaca avcı bir kuştur. Havada en yavaş uçan kuşu alır. En iyi güvercinleriniz, oyun yapan kuşlarınız havada yavaş uçar. Güvercinin oyunu ne kadar iyiyse o kadar yavaş uçar. Ve atmaca havada en rahat alabileceği hayvanı seçer ve ona vurur arkadaşlar.
Bundan dolayı en iyi kuşunuz her zaman atmacaya gider. Ama bu kamera açılmadan önce sorulmuştu. Ben tekrarlattırdım yani o artık şey oldu, anladın mı? Bir sorum daha Onu var. saymıyorum yani. Bir sorum daha var abi. Abi bir kuş neden sıka girer veya sıka giren kuş açılabilir mi tekrar? Sıka giren kuş dediğim bu sürekli takla Aynen, takla atıp da olduğu yerlere yer, düşen aynen. güvercin. Arkadaşlar Evet, bu var. şimdi o kuşların damarları bozuk oluyor. Mesela güvercinin dedesi ya da çok gitmeyelim. Çok yakından söyleyeyim size. Annesi işte küçük minyatür bir oyunlu kuştur. Babası posta güvercin olabilir. Anladın mı? Bunların eşleşmesinden dolayı ortaya bir yavru çıkıyor. Güvercin takla atmayla atmama arasında kalabiliyor. Melezdir bu. Biz bunlara melez diyoruz. Melez güvercinler sıka girerler. Melez güvercinleri haftada en az 3-4 gün aynı saatlerde uçurmanız gerekiyor. O saatlerde uçurursanız güvercin sıka girmez. Melez olduğundan dolayı. Ama bu hayvan melez değil de orijinal bir ırk olsa güvercini uçuruyorsunuz. Her uçurmanızda 2 saat dolaşıp geliyor. 3 sene kapattınız güvercini. 3 yıl sonra o kuşu çıkarsanız bile aynı oyunu yapar. Yani kuş kendini kapatmaz. O tamamen melezlikle alakalıdır. Aynen bu. Yani açıklayıcı değilse daha da Yok abi. sorarsanız daha da açarım o konuyu. Yani bunu kabul etmeyen kuşçular var. 50 yıllık kuşçular var, bunu kabul etmiyorlar. Diyorlar ki kuş uçmazsa sıka girer. Ama orijinal damar, orijinal ırk kuş kesinlikle sıka girmez. Kesinlikle zer taklası atmaz. Bir kez oyuna girer ve oyunu tekrarlar. Budur yani. Orijinal ırk budur. Doğru da çünkü orada bir tane dişim var. Uçurmadım onu bir iki ay, kapandı. Ama 2-3 gün uçurdum. Dedik ki yoksun inmiyor da. Yani onları tespit edebilirsiniz zaten. Kuş mesela sıka giren güvercinin tüylerine bakın. Tüylerinde illaki bir kırılma vardır. Gözlerine bakın. Gagasına bakın. Ağız yapısına bakın. İllaki bir bozukluğu vardır. Ayaklarına bakın. Tırnaklarına bakın. Bacak renklerine bakın. Yani iyi güvercin bacak renkleri giderek açılır. Yani güvercin yabanisinden bakın mesela olaya. Yabani güvercin ayakları kırmızıdır. Ve güvercin eğilleştikçe bacak renkleri açılmaya başlar. Yani kırmızıdan açık tona doğru gider. Güvercin alırken dikkat edin, ayakları böyle beyaz olanlar var, bacakları. O güvercinleri gözünüz kapalı alın. Gelen uçurun, kesinlikle taklatır. Bak kesinlikle atar yani. Bu da size tüyo. Soru daha var. Alırken bacak renklerine bakmaya bakar. Şu da var. Çok sert oynayan kuşlar var mesela. Çok sert oyun yaparlar. Onların da bacakları kırmızıdır. Yabani ırk. Yabani ırklı güvercin hızlı sert uçar. Bak mesela postaların bacaklarına bakın. Kırmızıdır. Posta taklatmaz ama çok sert uçar. Bu orijinallik ırkıyla da alakalıdır ya. Elime bakarım abi. Bak göster kameraya bacakların renklerini. Tabii de. Bir posta tut bir de şey. Kızıl sinek. Büyük. Kızıl sinek onu da ayaklarını gösteriyor. Bir tertmece bir normal gösteriyor. Al bunu. Çok hadi abi. Yok. Ben de göstereyim sen de göstereyim. Göster. Göründüğü üzere ayakları. Bakın posta kuşların bacakları kırmızı arkadaşlar. Ben bir tane de taklatan güvercin getir. Şimdi bir tane de taklatan göstersiniz arkadaşlar. Olur mu? Bir tanesi yeter ya. Şimdi bir tane de takla atan bir güvercinin bacağını size gösterecek Mert arkadaşlar. Bakın bu güvercinin Aynı anda gösteriyor. gösterin, yan yana gösterin. Ton farkını Bacak görsünler. renkleri ırkına göre değişir. Sert uçan güvercinlerin bacakları kırmızıdır her zaman. Oyuna gittikçe renk açılır. Koy kümesi. Yok bu yana çek içeri. Evet arkadaşlar. Halit abi gitti. Sağ olsun kendisini misafir ettik burada. Kırmadı bizi geldi. Ancak
telefonun şarjı bittiği için videonun son 3 dakikalık bölümü kesildi arkadaşlar. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Bir çıkış yapacağız şimdi. Bundan sonra da videolar böyle arka planda sohbet muhabbet içinde. Artık kameraya da çıkacağız bol bol. Halit abi 3-4 soruda cevaplamıştı. Onun sorularda bir dahaki video tekrar soracağım sizin için. En kısa zamanda yeniden video gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Aynen biraz kötü oldu aslında. Üzülmedik de değil. Yani 3 sorumuz gitti. Aynen. Biraz da uzatalım videoyu. Sohbet edelim madem bir kere çıktık kameraya. Planlardan bahsedelim. Yani yakında gelecek zaten hepsi. Aynen. Mesela anlatmıştım ama tekrar böyle hazır yüzüm gözükmüşken bir de anlatayım. Kanalın içeriği şu an güvercinler üstüne ancak kısa zaman içinde balık avı, yengeç bakımı, işte sazan yavrusu büyüteceğiz, tekrar dereye salacağız. Bunları aşama aşama sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Şu anlık kuşlar çoğunda yavru olduğu için uçurmuyoruz. Biraz da atmacalar azaldıktan sonra uçuşlara başlayacağız tekrardan. Güzel videolar gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Tekrardan Halit abiye teşekkür ediyorum buraya geldiği için. Sağ olsun kırmadı bizi. İnşallah bir tane daha video çekeceğiz. Halit abi yine gelecek. Artık yani sürekli beraber video çekmeye çalışacağız. Sağ olsun kırmıyor. İşi gücü var o kadar. Geliyor. Aynen. Yani bazen sabah erken geliyor çünkü yoğun bir adam. Halit abi sağ olsun geldi, kırmadı beni. 2 hafta önceden şey yaptık. Anca bugün kısmet, hava da güzel. Son 3 dakika video sadece bittiği için telefon kapandı. 3 solumuz gitti. Olsun. Bir dahakine daha çok yaparız video solumunu. Son olarak demek istediğim bir şey daha var. Halit abi eğer videoyu izliyorsan bir gün de biz sana misafir olmak istiyoruz abi. Tabi kabul edersen. Bir gün de seninle orada sohbet edelim abi. Yani, O kısım geldi mi acaba? Tavuk sote yapacağız dedik. O zaman çekti mi ki onu? Sonradan mı dedik onu biz ya? yakın zamanda Halit abiyle birlikte mangal yapacağız bu sefer. Mangal olsun. Artık bir tavuk sote yapacağız inşallah. Ya da Kokoreç de getirecek bize. kokoreç dedi yani. Kokoreç yaparız belki. Belli olmadı. Yani yapacağız bir şeyler Yani arkadaşlar. kokoreç mangal yapacağız. Halit abinin demesine göre. Ona da videosu gelir tabii. İlla ki gelecek. 2-3 haftada bir zaten Halit abiyle video çekmeye çalışıyoruz. Sağ olsun kırmıyor bizi. Bir günde çalıştığı dükkana gideceğiz yani kendi dükkanı. Aynen abi. Çalıştığı yere gideceğiz yani kendi dükkanı. Orada bir video çekeriz. Halit abiyle birlikte. Hep o belli etmeden geliyordu. Bir gün de biz çaktırmadan geleceğiz. Ansızın baskın Aynen. yapacağız. Halit abi. Ansızın dükkana baskın yapacağız. Aynen abi. Kokoreçler yine senden abi. Her zamanki gibi. Bir bitirelim o zaman. İyi arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Tekrardan Halit abiye teşekkür ediyorum. Neyse.